Lantur titiang nguningayang. Inggih, Ratu Ida Dané, para pamiarsa sinareng sami. Né mangkin lanturang titiang raris nyaritayang manut ring indik daging carita puniki. Lampah sabda Resi sami. Maka daging caritané sané ayat jaga pacang caritayang titiang mangkin boya ja wénten sios. Wantah pamargin putran-putran Idané sareng pipitu sané kasinengguh Sapta Resi. Mangda nénten iwang antuk titiang raris nyaritayang indik pamargin-pamargin Ida Sang Sapta Resi. Sangkan lunga ka jagat Jawi. Duaning wénten maka sarap Idané ka jagat Jawi. Tangkil ring Hyang Pasupati. Maka tetujun pikayunan Idané. Mawinan Ida mangkin rauh irika ring jagat Jawiné, boya ja wénten sios. Wantah gumanti bedek tangkil majeng ring linggih Ida Hyang Pasupati. Guru Semeru. Duaning linggan Ida Hyang Pasupati, wantah Ida malingga malinggih irika ring Gunung Semeru. Ngundawaning agama. Ida Hyang Pasupati wantah jati-jati Ida pacat punika ring indik daging-daging sastra, ring indik daging agama. Miwah dharma maka yati. Sapunika taler Ida Hyang Pasupati, wantah Ida sampun teleb nguningin ring swadarmaning sang maraga pandita. Sampun iku kayun Ida. Resi samian. Pirang warsa lawas sira niki, Resi Bupati. Maka daging tatujon puteran-puteran Ida rauh ka jagat Jawi, nénten ja wénten sios wantah nglungsur kawisésan Ida nglarang sang darma kapatutan, sapunika taler rauh ring Ida punika nglarang swadarmaning sang maraga wiku. Nika té mawinan mangkin rauh Ida ring jagat Jawi. Maring Jawa. Inggih, indik sesuén Ida Sapta Resiné wénten irika ring jagat Jawi. Kacak pada nut sami. Sesuén Ida wénten irika ring Gunung Semeru. Makasami raris Sapta Resiné wantah nur nangkilin Ida Hyang Pasupati. Kacak pada raris kocap. Inggih, nglantur Lantur mangkin baosan titiang, makadi anggan Ida Batara Gedé. Brahmanda Pande. Nuli ngambil Ya, Sang Rumaga Brahmana Panditané disampuné duur, wantah kita nyaratak nuli raris ngambil anak istri. Ya. Risampuné majatu karmi Risasampuné raris anggan Idané puput punika ngalap rabi ngamet pinet makasami. Brahmana Pandita kanti pungkur. Mapan makasami wiakti sampun prasida punika nglaksanayang grehasta asrama. Né mangkin Ida Brahmana Pandita magentos raris wastan Idané. Ampu geni jaya pingarep. Mapan Ida Brahmana Panditané magentos bisika, né mangkin raris Ida kabisika Empu Geni Jaya. Ida mangga linggih aji. Inggih wantah puput kadi asapunika, sané sampun reke kaunggahan irika ring indik daging-daging sastra. Apang weruh wargan titiang. Nénten wikan. Mangdané jati-jati raris nguningin indik ring pertisentanan Idané rauh kadi mangkin. Nah.